Aduh. Aduh. Astaga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Sipa, utang akang dulu es batu, Tipa Guru. Uti talalu panas skali dunia, Tipa Guru. Ada tidor di kamar, tidak minta tidor, makanya Tipa Guru butuh pendingin. Utang akang dulu es batu, Tipa Guru, Uti. Tipa Guru nda utang. Iyo, nda utang, Tipa Guru, Uti. Ambe saja di situ. Di kulkas ini? Iya. Astaga, Sipa, Tipa Guru mo butuh es batu, bukan batu asli bagini. Tipa Guru mo bautang atau babili? Tipa Guru so babli jo. Di situ, Tipa Guru. Bagitu, Sipa, eh. Kalu bautang mo kase batu, kalu mo babli baru mo kase es batu asli. Kamu ini tetangga mo bagimana? Makanya babili bukan bautang. Goyang kanan kiri kalau ko batangkis. Mo kas kalah sapa kalau soal manis? Nong timur ku senyum macam hipnotis. Satu kali ke di kata bisa.